على بركة الله، السلام عليكم الإخوان مشاهدي وزوار قناة ديما ريف di الموقع العالمي اليوتيوب. Lixwan, nhar-a ntwajad di manc das qqaren, g Irḥyanen, yac a Si Ḥmed Muḥemmed? Irḥyanen n udraɛ, yeɛni qa Irḥyanen ɣas ijj n ttarix d ameqqran. Yeɛni Irḥyanen, a Si Ḥmed Muḥemmed, nihni i d-yejjin abeɛda wadi, yeɛni Irḥyanen n uwḍa ssa i ntaqlen, neɣ la? Ntaqlen ssanita, yeɛni l'aṣl, yeɛni tijent ssanita. Yeɛni wqeɛ, u ɛezzmen ɣa win. Wa idewwer Irḥyanen n uwḍa dayes listiqrar ktar zi manc das qqaren. Amca ǧa, yeɛni l'umm, yeɛni l'aṣl. Wa ixra. Walakin di ǧa Irḥyanen n uwḍa yeɛma. Walakin Irḥyanen mayemmi ixra, aṭas, yeɛni l'asbab mutaɛaddida, yeɛni. Iwa, lmuckil n waman, tuɣa lmuckil, tuɣa tamurt teqseḥ cwiṭ, tuɣa tamurt d aẓru. Muhim, a lixwan, qqimet akid-neɣ, aqqa-wen ɣadan ɣa ijj n manc das qqaren, ijj n ttarix. Ca n manc das qqaren tuḥaf athariya, walakin tuɣa sxeddamen-tent l'ahali, yeɛni ssukkan n lminṭaqa, lmaɛaṣir n zzitun. Ɣasent ijj n ttarix d ameqqran, walakin ijj n uzyan-nsent, izinat n tsyarin tina, ixtafa. Ixtafa di ḍḍuruf, aṭas n ḍḍuruf. Am tanita tameẓyant, wala tin tameqqrant, aqqa ɣas naweḍ xmini xas nekkes-nni. Aqqa-wem akid-neɣ Si Ḥmed Lmuḥemmadi, netta d mmi-s n lminṭaqa, tirizi lǧaliya. Wa hada Si Ḥmed Lmuḥemmadi, nni-d tuɣa lmuckil yiwḍen, mayemmi ddcar idewwer ixra, nni-d lmuckil n waman. Walakin cc mara hwiɣ diha, g iɣzar s wadday, din qedda wa qedda wanut. Walakin muaxxaran. Ya muaxxaran. Yeɛni win iɣareḍ diha s wadday, yeɛni jmaɛt, win zi rebda yeǧǧa. Walakin qa tuɣa di lweqt n ṣṣmayem d winat. Tɣellaben xas. Qa tuɣa iwdan trajan, yeɛni nhar ad yawi 120 yemken ad yawi. Walakin yegga, wa yuǧǧi ca aṭas, yeɛni tuɣa wa l'imkaniyat tuɣa zi ɣa yeɛni iwdan bac anu. Tuɣa di l'imkaniyat, tuɣa yeɛni farḍan tani dayes, walakin aman d uqlilen. Yekseḥ, tuɣa yekseḥ lbacar, tuɣa aṭas n yiwdan. Anu waxxa, yeɛni, yetɛemmar, walakin ɣayr kafi. Tɣellaben xas. Tuɣa ddcar yemɣa, ddcar tbarek Allah, qa min c ɣayni. Tuɣa ddcar yeɛma. Cc mayemmi c qa ɣa nuni, cḥal dayes n mitru, qa yetsemma wa d-wiṭ. Wa d-wiṭ, la, la. Wa tuɣa ḥetta tiẓuyaṛ, ijj mca qqas tiẓuyaṛ. Tiẓuyaṛ, nuḥ ɣas. Iwa qa maɛlik yetsemma tuɣa sɛan wanun aṭas, walakin tuɣa wa ṣunḍat walu cnu lweqt. La, tuɣa lweqt-nni wa firax nhar. Wa yamca-nni tban dayes aman mliḥ. Dayes nhar, porque mayemmi lbacar walu. Ay ineqqes lbacar. Ineqqes lbacar, yeɛni mmanin cwiṭ waman. Walakin mara, lammi tuɣa ddcar iccu, tuɣa yeɛni lmuckil wan. Nneɣni nutni s wadday, yeɛni xerqen. Ggen lwalid-inu, Lḥaǧ Ɛebd Ṛṛeḥman. Qa zi mara yeǧǧa, yejleq tamu, yejleq iqarreb abrid. Wayen ggen muaxxaran, wa d ijjen din rebɛaḍ wa daysen bu waman. Win yejleq da s wadday. Ggen rɛast Ɛezzi Ɛebd Sslam. Walakin win yuzeɣ waqila. Yetban-d yuzeɣ. Yuzeɣ win, wa. Walakin tuɣa, yeɛni, wa xzin s ifassen, ya. Wallahi ma ssen, tuɣa isteɣla-t netta, tuɣa nnes. Yeɛni tuɣa jmaɛt, yeɛni la ɛalaqa, tuɣa yeɛni di rɛast-nnes. Tamam? Semma d tinni d min ijeɛlen iwdan ad ggen lhijra. Lhijra, ha, Allah yerḥem walidin. Aqc min din. Ḥetta iwdan wa bnin bu ca n ḥajet, ca n tudrin ad yili, yeɛni bac. La, ca xu. Walakin in ca Allah, xu, wa ǧi wa zemman, yetsemma qa ci, ma xmi tuɣa ggin bi annahu hajar ggin. Xu, ijj n ḥajet nneɣni ɛawd ad tnani, lammi yewqeɛ iwdan uyan ɣer lxarij. Yeɛni bnadem yemneɛ cwiṭ ixef-nnes, yeɛni iwdan beddlen. Tuɣa ḍhad win ḍḍahira n lhijra. La, la, ḍhad ijj n ḍḍahira qqaren-as lfuqir. Qa flan yegga lfuqir, mmi-s flan yegga, fehmed? Uca qa yeffeɣ iruḥ yegga lfuqir di Nnaḍur, qa yegga lfuqir deg uzɣen, qa twazɣen qqaren-as la gare. Ca yetbeɛ ijewwan nna. Zid, yalla. U hani qa xu ddcar, subḥan Allah lɛaḍim. Qa ddcar-nneɣ, yeɛni, Irḥyanen, qa ddcar amezwar. Di ici dɣa ireqqan zi xmi dɣa taɛed ɣa jjbel. Allah yerḥem walidin. Nta ci ireqqan amezwar, yeɛni, ɣas ḥetta win, yeɛni, lmenḍer yecna. Ixza di Tidinit, ixza di Udrar n Uksan, ixza deg Uzɣenɣan, di Nnaḍur. Subḥan Allah lɛaḍim, nta ixlan d amezwar. U yudef Gurgu. Kulci, kulci, yeɛni, ma ixṣa taḥlat. U lmanaḍir i da yeddan wa ǧǧin treggi umcan. Mara xzan d iwdan zi Google, ad xzan di ddcar, ad afen itsemma ijjen. Wa siti, in ca Allah, mi d-yeggwan. Win izemman ad yeɛdel taddart-nnes, lmuhim, tazi lɛumum, yeɛni, mara win ɣa ǧa ca n niqac izemman ad yeɛdel cwiṭ, yeɛni, jjihet-nnes. Nnar cwiṭ n buḥbel di ddcar. Abrid aqqa teggim kis lmejhud mliḥ. Negga lmejhud, negga min, negga tizemmar. Tɣima lmaqaṭiɛ i taḥna mud wam, walakin inni iwdan mara zemmar ad asen ad. Kur ijj ad yegg lmeqṭeɛ i tawin ɣa taddart-nnes, mara ixs ad yeɛdel. La, xu lmeqṭeɛ-nni ɣa yeqqimen, xu ci sizwar zi min iqesḥen. Rrayes itsemma. Allah yerḥem walidin. Xu mara yekka unzaq zi lgudrun awru, txi bac. Wa zemmar ad tased, wa. Mara ɣa tumubin tuda ktar. Amcan aqs jjihet tadrit, ɣa ɛeddu ḥetta Ɛezzi Lhadi, jar Tmezgida d winat. Amcan-nni d aẓru. Maɛlic. Tɣarreq. Niɣ ɛawed jiht n taddart-nneɣ s yiha ɣir. Mani tejji wa teggi bu. Mayemmi ɣa tḍeyyɛem? Wala ɣa t-negg. Waxxa ya mnaseg. Wala ɣa t-negg, in ca Llah, xmi ɣa neɛder tamezgida. La, labudda negg ččar ya. La, labudda as-negg. Nniɣ a Ssi Ḥmed, dani tuɣa ḥaryen dani zzitun, mamec tuɣa teggen ḥaryen zzitun? Ata huma tsamad, min icɣil. Cek wa teẓrid, qqaren-aneɣ Ɛezzi Lbaca, aytma-s, marra, necc wa din cin wa xasen ɛqir. Qa jeddi tuɣa itɛawad-aneɣ, rami tuɣa d ameẓyan, bacḥal tuɣa, aci 10 snin, 8 snin, 9 snin, tuɣa ɛmum-is, tuɣa ḥaryen. Walakin aci ɣir tsaɛtin deg ujenna, wa ǧi bu di ta. Di tin diha. Tfehmem? Tuɣa, walakin taqdimt. Ɣas yeɛni ijjen. Sma d ɛqir ijjen ttarix d aqdim, fwas. Rxu mamec tuɣa teggan, win qa haqec bayen, haqec. Qa lbni-nnes haqec. Qa tina, yeɛni tuɣa teggent, wina. Qa rxu ta ṣṣul-nsent tuɣa. Qa normalement taḥt tbedd. S wadday tuɣa di ca n Tuɣa ɣas wina mani nṭan zzitun. Wa qa wa haqec qa wa ikuṭṭef marra qa yeɛreḍ. Iwa yeɛni tanita wa sruḥ bu uzyin, la? Tanita rajac. Qa rxedmet am tin-nsen, am tin-nsen, tin diha qa sseɣ la iruḥ-as, icni iruḥ, hada cahad belli iruḥ. Walakin tanita. Iwa qa ra tin ɣas am ta. Walakin ma yesk, la, la, tenɣni iruḥ diha. Tnayen xeṭwa, tnayen. Fehmet? Truḥ-as-nni di taḥt wuzzal, tawi twali su. Am ta. La, tenni tuɣa tbedd. Tbedd, tawi ccɣel di bulun. I tanita, nniɣ-ac tanita, itsemma tɣima di hemwaḍ? Ta ad ac-iniɣ, wa tuɣa tɣima di hemwaḍ. Wa tekkes-as uzzar, wa. Wa tekkes-as uzzar, wa. Ta tuɣa tunnuḍ. Iwa i tin qa kif kif. Tuɣa din tnayen. Tin di, tuɣa din tenni, tuɣa din ctenɣni tbedd fuq zdis. Ɣas naweḍ. Ɣas naweḍ, wa. Ruḥ. Baɛd bra hndi immasen, yeɛni, temmas, yeɛni, tenni. Ma ɣa tlata qa tawi tnayen, wa. Tawi tnayen. Walakin tuɣa tenni hada ci, hama tuɣa tari si rbani, tuɣa ca n ḥajet. Tenni, tuɣa tawi, teqqen ɣas teḥnact. Yeɛni din iksin sni tnayen. Iksin, iksin tenni tuɣa isḍura i usaɛdun. Qa tuɣa tawi bulun, teqqen ɣas teḥnact. Ha, la kda. Qa tuɣa tiya din di meẓyan, qa tuɣa. I ta tuɣa wa tenneḍ ca tanita. Tanita wa zma d acu xas ca n ttarix, yeɛni. Ira lḥdid-nni s tanita. Yeɛni ta tuɣa tenneḍ. Wa ta tamẓit, la, wa zma acu i tenneḍ. Maca ma xtani ɣi tsemma wenni ɣi d aseksin ssel. Qad ur xas tiri ɣas lebni yuɛra dam, yak. Zzitun xarɣent da. Tanita tenneḍ i terma ddab. Walakin semḥ-ayi cini, qa tanita. Qa tanita muḥal ma tuɣa tenneḍ. Qa ta ca n système gines, qa wa zman ḥkem mac tuɣa s-teggen. Porque tanita, wa ɣas bu bulun di ɣa yemneɛ taḥnact ɣa. Taḥnact wali qa iṣunnuḍ di twila usaɛdun. Niɣ ta tejjant din ihekwa-s-nni zzajt. Ad yiri, ad yiri, nican. Ha? Ad yiri. Ci tmani d ḍabbi tanita, tenni di qqimen di ad icten, kif kif, ɛla ḥal. Ɛla ḥal amni, wa. Walakin tenneɣni d acenni, tuɣa tawi d bulun, yesseq dayes, yesseq dayes. Yesseq dayes, tuɣa tawi wila. Tuɣa zrit tkbulun-nni. Wallah ya weddi. Yeɛni tenni iksin, tenni di d bulun. Iksin, tenni tameqqrant, tameqqrant, wa ǧi bu tamẓyant, wa ǧi bu tameqqrant xtir. Ma nta ɛami tuɣa tezriḍ cek? Min ic ɣa iniɣ. Lmuhim, hada ci iniɣ ja 10 snin. Ya zir bac. Seqsi-nni ɣa 6 snin. Lmuhim, 10 snin amni. Lmuhim, tanita temmiksi. Tanita temmiksi. Qa hata maca cinna, Ɛezzi Lbaci. Ɛezzi Lbaci, ɛni cami temmiksi, qa tuɣa izdeɣ da Ɛaziz, tuɣa izdeɣ da, usmi d-idar nneɣ, lmuhim. Idar da. Wallahu aɛlam. Ama rxucci tasiḥ-nni deg iɛeyyanen. Cḥal ma giɣ ḥa seqsiɣ. Mara sɣint zeɛma nican, ad aɣ-inin ur t-sɣin. Ad nessen ur t-sɣin waha. Wac nexza ur t-yeksi. Qa tbedd, teɛqreḍ cek mara. Yexdem, zid? Zid, zid. Wac qa xu lhada, qa maci, qa mara nessen. Wa qa ɛadi, maci. Ci nɛni d-canwinat. Yeɛni nexdem di zeggin tuɣa, wa smin tuɣa zid tsaqaren, nsemmu min tsaqaren. Qa tbarek Allah, qa yeẓru, qa yewwet tuɣa jehdan. Ha, ha. Ha. Qa tafut zid tsaqar. Smi-t nneḥt s taɛrabt. Qa nneḥt, qa yewqeɛ-as nneḥt. Ha, qa tsaqar. Ur tɣima ya menni, wa tkuṭṭuf, wa tgij nneḥt. Walu. Ad ndur ɣa tnasi. Qum a lixwan, qqimet akin, ɣa nqaren tanita. Ta tameẓyant, ak tenni, win tmaja sqant, tameqqrant diha. La d acfir yeccat-iyi, ta, itsemma. يخرف شوي شي حاجة، ولكن Xas acfir wa d-buc n tandect truḥ mya d immi. Tandect truḥ, aqc acfir yexref. Waxxa yeccaw nneɣni yexref duna, mcan. Aqc irfi yekker dani. Yirfi zdaɣ, ṣafi. Inzi yiwḍen wa iqqim ca, bessif ad izdeɣ netta. Inqeḍɛa latar n bnadem. Wah. Teɛjeb-as mani iskat. Tamurt qa tziggiz. Nẓar walu. Ad yawi Ṛebbi a nẓar. آمين يا رب العالمين. Aqcic mani iccat unẓar imucan marra ddekkaren da. Kulci d nnwar. Ad teggeḍ ruḍu, ddewc, wah. Wa kulci tnewwar, ya Ṛebbi. Aqum a ixwani, niweḍ ɣa ssiha nneɣni, ɣa lmeɛṣara nneɣni. Aqum kina Si Ḥmed Lmuḥemmadi. Iwa, aqc kif kif. Kif kif, walakin ma yeǧǧa nneɣni, tuɣa tbeddel aqc da. Iwa. Iwa, yeɛni, tani tettɣima di tmurt. Ad yili. Xu lmuckil, wa système, wa ḥariya. Tettɣima di tmurt, tili ɣas qadus. Wa. Qadus nni tazli, wa. Iwa, qa tattin di hadi, ctni la tina timeqqranin, wa. Maca tuɣa ɣas n tmurt. Mamec. Walakin lhaq, lhaq, lhaq. Qadin. Walakin uǧbud lebni ɣas. Qa lxumar akka txebced. Asmi d ɣa jebdin s wadday. Haq, qa yewqeɛ xas wina. Walakin tuɣa dahenni tameqqrant. Tameqqrant, nɛam a sidi, tuɣa taḥt wina, taḥt uzzar-nni d wina. Yeɛni tisuḍar tina marra wḍent-id wa. Wḍent-id wa. Tuɣa di ttasiɛ mani tenneḍ weɣyur nni di sat. Ttasiɛ tuɣa mɣar. Mac xas tɛawaz. Aqcumi, wa ixeddem ca wemcan-a, iɣemmi-d uzemmur dinni. Aqc ɛawed ijj umezruɛ ɛawed raja, ma yeǧǧa. Aqc win dis. Aqc win. Qaduni ɣas ḍul. Walakin mi tira, الله أعلم. Ya tqeddem di zzejt. Maca cḥal ɣa tezzen din? Cḥal ɣa tezzen? Drus. Ɣa tezzen zzitun. Yemken tqeddem din ca n ḥact wa. Ca n ḥact am wi ixezzeɛ zzitun ma iḥayen iɣad. Wac nniɣ acu win henni mecḥal ma kan xas nɛezzu ad nexzeɛ mamec. Ixs ad txezɛed g ayen. Ad nesteqsa. Waqa lxura tni tbedd. Walakin waxa xalli bab-nnes. Wa, bab-nnes. Qa ɛecra tni tbedd, tsemma madam annahu wa tǧib aṣliya umcan-nni, ad tarren mani s-tus. Aqcra tni ɛawed, tani, twara mac gga? Tɣza tin di Redondo. Si tuɣa s wejjad nta. Aqcra tin ɛawed Redondo. Aqc tani tɛawed. Twariḍ? Aqc qa tuɣa s wejjad n Ṛebbi deg ntenni, u mbeɛd deg ntanit. Xur, wa lmuckil, xas ma, wa nbu xas ttarix, fhem? Jdi ɛawed nxas cwayt nni, cwayt. Waqt taɣ tisuḍar ksent-tent-id ssawa, imuc ana yutnu. Assiman ma trila tuɣa ixeddmen. Oh, subḥan Allah, twariḍ. Hada ma d-isaqa icta bda usufus. Wallahi ma d-isaqa waxxa kis ɣa 100 sna. Wallahi ma d-isaqa. Acu hadi muc am macina tsaqar hada. La, iwa di lweqt, macina. La, qa acrx xurx. Ad yili. Ad yili. Ad yili, ad yili. Mani nasu macina mujud. Ixeddem aẓru. Ad yeḥri uẓru. Mecḥal ma yekka, nxza winat. Nxza min din s wadday. Wa bnant twada. Qac ki xṣat nwafa. La, la, nxza ijj ljuz amu ijj nṭaf. Agi ax min xebc, nxza mamec. Xṣat wac unkru cammu. Aqc ɛad ack. La, ad aɛqeb amur, in ca Allah. Hada ɣaliban ad taɣ bnan wa. Tura d aqc bnan din. Tuɣa s lmisaḥa tameqqrant. Imi mi zgin lmisaḥa-nni, tsemma tuɣa tweṭṭa din zzit. Walakin qa lxu mac twali nhar, qa wa ǧwa mi ijj lweqt. Qa tuɣa lweqt, qa tuɣa ttasiɛ. Qa tuɣa usaɛdu. Tuɣa usaɛdu. Mi zid tuɣa da yaxxam ca n lbit, la? U bac tuɣa yetɛawad jeddi, ad yerḥem Sidi Ṛebbi, ana tuɣa tawin-d rechwa, ni ḥarin. Mi zid rwas, icten wa. Xmin. La, walakin tuɣa zzitun, tuɣa zzitun mujud. Tuɣa zzitun fuarti, walakin d aqdim. Qqaren zzitun kul nhar min icɣil, lmuhim, ɣas nṭas n tempo. Wa nta zzitun itɛeṭṭar, muɛemmir isma. Wac aqc rḥyan. U nsitim zeg rḥyan, yeɛni, tucni, yeɛni, dar taynit ɣa jjiht nsen. Sma tgin ɣa zziyara beɛda wa. Bnadem ad yas ɣa jjiht nnes, ad yexza timeslayin. Aqc min dinni. Aqc nxuluz d ccin taskat. Wa tmelqi dak bnadem. Mara yudef kik ccɣel imaniḍen, netta as-yeɛjeb lḥal a ssi. C'est normal, as-yeɛjeb lḥal. Acini aqc tbedd tminut, wa tesriḍ ura i ijj n ḥaja. Skat, yeɛni, rraḥt n lbal. Skat. Lhudu', nican. والله العظيم. Ad nqeɛɛed cwayt, a ssi. Uya, uya, bismillah. Aqewwem الإخوان, marra amcan-a tuɣa derbit n tesyaḥt. Wi yexḍan a ssi amcan, zid neɣ? Wa ɣar ɛawed amcan diha, ma tgint timɣarin, tuɣa tgint timɣarin s ufus. Ɣa Rimant. Ɣa Rimant. Ɣa Rimant. Ɣa Rimant, wa. Niɣ ci yexḍan a ssi amcan, wa ssi mac temsaɛd usin dani tazza umcan. Tseǧǧa. Ila yiɣẓa yemken tuɣa yudes. Ha? Mamec. Wa, qad tiɣza, jumca qas tiɣza, taqra ɛawed tkelsa. Wa, qcun. يلا الإخوان، في أمان الله وحفظه. Mamec a ssi Ḥmed? Wa d win tatumet ṣamad, yeɛni, tqadac, ya. Isma cek beɛda tged zzyara. La, la, tca gdan. Maci tca nneɣ wa. Adrar, xas adrar-nneɣ, yeɛni, min ɣayna. Yeɛni ɣa tezd ɣar Lmeɣrib, ḍaruri tezd jit n ddwa. Qabel ma yetɛalaj. Isma tged zzyara, nican. Isma yetɛeyyaḥ nefsiyan ba. Ḍaruri, qabel min ɣayna. Tezd x tmurt-nnek. Bessif, qa bessif. Inna-c الله أكبر u teksi lhem ziyada. Ṣaḥiḥ, nican. Qa mut msa. Ɛawen ssi Timzit awmat, yeɛni, min ɣayna. Afus deg ufus, bnadem, tamunit, hada wa, yeɛni, hada wa d awal, wa d nca nneɣni. Ṣaḥiḥ. Nca nneɣni wa ydum, in ca Allah. Wa ydum, ɣa win meɛqul. Meɛqul, meɛqul, nca nneɣni wa ydum, in ca Allah, ssawal ɛad. Ṣaḥiḥ. La, ma di beɛd lqil u lqal, d winat tmesrayin. Sma bnadem, ata bnadem yeqqim ammu, ixṣṣa ad ifaq iwdan wahamin xef war. La, la, deg-n wa, ini ci tsemma, bnadem ad yegg ij n ḥact ṣṣbeḥ niɣ ad yesqadi belɛaqel. La, kdak. Ad yegg min iṣebḥen, ad Bnadem lxuc, bnadem ixeddem sserbis-nnes. Kulci deg sserbis-nnes, mac mi da yiwin ḥaǧ jbed ɣ win, ɣa ad tessiwleḍ deg win, ɣ win. La, la, deg-nec. Deg-ni xatini zi. Ḥrica yetsemma ḍḍahira wa teḥrit-nni, غير صحي. Mrani xatini zi, ṣṣaraḥa tuqal. Ssi Ḥmed, yalla fi aman llah. Sidi Ṛebbi tumat sama. Bṣeḥtkum zziyara ɣa ireḥyanen. بارك الله فيك. Rɛeqba ɣa lixwan ireḥyanen mara tasen-d. In ca Allah. Ad nɣedra ɣa nakis negg ij interview rani nissanit. In ca Allah. Bac ad ssnen iwdan illa qa tasen-d iwdan ɣa ireḥyanen. In ca Allah. Deg lmac tged cek. Wa, niɣ cwayt ɛad ktar zzay. Muhim, beɛda. Ad yeɛjeb lḥal mara ktar zzay. Nican, ṣaḥiḥ. Hi wallah. Zziyara, timeḍrin, ddca, tudrin yexran, tinni yarẓen, beɛda bnadem ad d-yettas ad ixezza si wa yetcejjeɛ wa. Wa yetcejjeɛ wa. Yalla d win netta, bṣeḥtkum. Ṣaḥ. شكرا.